ඔබගේ මෙලොව ජීවිතයේ සිදු කරන්නා වූ සියලුම ව්‍යාපාරික කටයුතු, රැකී රක්ෂා, වෙළහෙළඳාම් ආදී කටයුතු සාර්ථක භාවය පිණිස ආහාර පාන වස්ත්‍රාභරණ නොඅඩුව ලබා කර ගැනීම සඳහා අවශ්‍ය ආශිර්වාදය උදා කරන මහානුභාව සම්පන්න සීවලිය දැහැන මෙතැන් සිට ශ්‍රවණය කරන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo siddhasīvalī rājā paṭhaviyā sabbato me ca ākāse udakena nevisaṃsaṃ hassaṃ tampi sāremi sabbalokaṃ upentu me. Namo so hi sadissati teji piyadassati namah padumuttaro nāma jino sabbadhammesu cakkhumā ito satasahassamhi kappe uppajji nāyako sīlaṃ tassa asaṅkheyyaṃ samādhi vajirūpamā asaṅkhiyyaṃ ñāṇavaraṃ vimuttiṃ ca anūpamā manujāmaranāgānaṃ brahmānaṃ ca samāgame. Namāmahaṃ mahālābhiṃ sīvalī nāma arahantaṃ tassa tejena sabbalābhā upentu me. Sīvalī ca mahāthero so raho paccayādinaṃ tilījātasikho nāsaṃ umanāṃ āsallajanā bahujanā piyo devamanussānaṃ piyo brāhmaṇamuttamo piyo nāgasupaṇṇānaṃ pīṇindiyaṃ namāmahaṃ. Nāsaṃ sīmo ca me sīsaṃ nānājālītīti sañjaliṃ sadevamanussapūjitaṃ sabbalābhā upentu me. Namo therassaṃ tisso nāmakiṃ me sutaṃ etaṃ sabbaneti sīvalī tejānaṃ evaṃ sīvalī namah. Samaṇabrāhmaṇā kiṇṇu dhammaṃ deseti nāyako sasāvakaṃ mahālābhiṃ puññavantaṃ jutindharaṃ. Ṭhapesi etadaggamhi parisāsu visārado tadāhaṃ khattiyo āsi nagare haṃsavatī vihare. Namo jātijalāgārā visadana ākāsa ahaṃtiñca īva dāhanti yassa therassa te jayate namah. Suttā jinassa taṃ vākyaṃ sāvakassa guṇaṃ bahuṃ nimantayitvā sattāhaṃ bhojayitvā sasāvakaṃ mahādānaṃ daditvāna taṇṭhānamabhipattiṃ. Tadā maṃ vitataṃ pāde disvāna purisosabho sareha mahāvīro idaṃ vacanamajānantaṃ. brūhi. Tato jinassa vacanaṃ sotukāmā mahājanā devā dānavā gandhabbā brahmāno ca mahiddhikā. Namo tesaṃ loke seṭṭhaṃ narāsabhaṃ etaṃ tejena seṭṭhaṃ narahatiṃ tejā namah. Samaṇabrāhmaṇā cāpi namassiṃsu katañjalī. Namo te purisājañña namo te purisuttama. Khattiyena mahādānaṃ dinnaṃ sattāhakaṃ viho sotikāmā phalaṃ tassa vyākaromi mahāmune. Namo Sri Buddha jaya jaya e svāhā. Namo therassa yato hoti yassa yanto piyā yāti yassa yanti namo namah. Lābhīnaṃ sīvalī aggo mama sissesu bhikkhavo sabbalokahito satthā kittayi parisāsu maṃ. Revataṃ dassanatthāya yadāyāti vināyako tiṃsa bhikkhusahasseti sahalokagganāyako. Namo sarvarthakāraṇāni tesaṃ bhagavato iti rājahaṃsa te namah. Namo bhava bhava sarvasiddhikāraṇāya sahasrakoṭivandanāya nakhajvalohaṃ iti sādane namah. Anahana dahana prasiddha siddhisādhakāya udasrī samvandanāya bhagnamukha te namah. Namo tesaṃ iti saṅghadharaṇaṃ koṭi prakoṭivandanaṃ ghaṭīkanthaprabhavato namah. Namo kuṭapuṭa yoga dakkhiṇa uttaraputra sīvalī te namah. Namo bhogindarāma bhagna jātahaṃsa bhagavato namah. Namo sīvalī suryātāpanī ā i u e o aina te bandhu trivani yugala te namah. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato ativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathi padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonodho siddhattho asamo loke tisso varadasaṃvaro phusso varadasaṃbuddho Vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā Vessabhū sukhadāyako. Kakusandho satthavāho Koṇāgamano raṇañjaro Kassapo sirisampanno Gotamo sakyapuṅgavo. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca tepi tvaṃ anurakkhantu ārogyena sukhena cāti. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇhaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Devo vassatu kālena sassasampatti hotu ca. Phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko.